Yes mbahaye ikaze kuri Ivan Official. Mwebwe mwakoze subscribe, muri abantu b'ingezi kandi muri abagaciro. Ahangaha tugeze tubikesha mwebwe mwarakoze cyane. Wowe utarakora subscribe, ihute ukora subscribe kugira ngo ujye ubona ibiganiro ducisha kuri channel yacu ya Ivan Official. Mbibutse yuko ari channel ikushakira amakuru gutaruzi. Menya nibi kuri Ivan Official. Gatari komfufu uyu munsi gari kuvuga yuko ku munsi w'ejo hashize twari dufite muri Kisoro umuntu bita Bobi Wine. Uyu Bobi Wine ni wa musore wahoze ari umuyimbyi, usibye ibisatsi, perezida wa ghetto wa wundi waririmbaga, ndetse wa wundi nyine wasomaga ku gatabi. Mu by'ukuri ku munsi w'ejo yazindukiye abanyagisoro. Mu by'ukuri mbibutse neza yuko nawe ari guhatana kugira ngo azabe perezida w'igihugu ca Uganda. Igihugu ca Uganda mabwira yuko ikibina ce bacita nupu. Abanupu mu by'ukuri bambara red, ntabwo bambara yellow, not yellow, bambara red n'ingufiri za red. Mu by'ukuri ubabonye baba bambaye neza, baboneje bambaye red, bambaye iby'urutuku, ni kumvuga baba bambaye iby'urutuku. Uwo ni Bobi Wine. Babwire ngo yari muri Kisoro mu by'ukuri, kandi yarakunzwe n'abantu batari bake, yarakunzwe n'abantu benshi. Nawe mu by'ukuri ngira ngo mwabibonye, abafana be bakomeje kwiyongera nawe mu by'ukuri, aho mu by'ukuri tubona Tana mu by'ukuri ari umutegarugori uri guhagarara mu kibina, ahagarara ikibina cya nupu kubwa MP aha muri Kisoro. Mu by'ukuri twabonye yuko ikibina cya nupu gikomeje gukundwa n'abantu batari bakeya mu by'ukuri, dore ko bamwe banenga ikibina cya NRM aricyo yero, bakinenga ku bintu bitandukanye. Mu by'ukuri hirya no hino ukumva bari gushimira ikibina cya nupu, bati nupu twaje muri Kisoro kandi twahageze. Dore ko byagenze muri Kisoro. Murabona mu by'ukuri Bobi Wine uwahoze ari umuyimbyi, mu by'ukuri uzwi ku ndirimbo za Kiwani, uzi ku indirimbo nyinshi murazizi. mu by'ukuri muzazandika muri comment muzinyibutse. Mu by'ukuri twabonye yuko nawe ari guhatana mu by'ukuri kugira ngo azabe perezida w'ejo hazaza mu gihugu cya Uganda. Ndashobeye se ejo hazaza, ntabwo ari ejo bundi, ejo hazaza. Ariko mureke tubanje dushimire His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. mu by'ukuri nyakubahwa, turagushimiye kandi Imana y'amahoro ikurinde. Uyu Bobi Wine yabwiye abantu yuko mu by'ukuri hari ibintu agomba kuzakora, hari ibintu agomba guhindura. Mu by'ukuri baramutse bamushize kuri ya ntebe isumba zose ya perezida. Uri hejuru ya perezida ninde? Ni Imana. Nta wundi uba hejuru ya perezida atari Imana. Urumva uyu musore mu by'ukuri mbabwira yuko akomeje gushigikirwa n'abantu benshi, n'abava hanze, gushigikirwa n'abazungu. mu by'ukuri murabizi kandi murabisoma. mu by'ukuri ntimurangare, mu by'ukuri ntimurangare. Arimo gushakisha akaruru mu gihe yageze muri Kisoro. mu by'ukuri ni ukuvuga ngo abanyagisoro mu by'ukuri mwitegure ngo mutore Bobi Wine. Ese uyu muperezida w'ejo hazaza, His Excellency Bobi Wine, ubireba ute mu gihe afite icyifuzo cyo kugira ngo abe perezida wawe ejo hazaza? Weho ubyumva ute? Ubibona nka gute? Ese nyandikira muri comment ubifata nka gute? Ese ubona mu by'ukuri ibintu bishoboka? Ubona byashoboka?
ariko ngo nta bidashoboka ku Mana, ariko ku bantu hari ibidashoboka, hari ibidashobokera abantu. Ese weho ubireba ute? Umuririmbyi aje kwiyamamaza ngo azabe perezida w'ejo hazaza. Mbabwire ngo ni ukuri iki kibina gikomeje kwiyongeramo abantu batanakiye bugufi, babaherwe babakire. Mu by'ukuri murabibona, mujya mubibona, rubyiruko rwose nupu. Mu by'ukuri ni uco ko bimeze. Amakuru gameze nka gutyo aha muri Gisoro. Mbabwire yuko inaha Gisoro Bobi Wine yahakandagije ubutaka kare, yahakandagije ibigere ndavuze ubutaka, yahakandagije ibigere kare. Si urwenya muri kubona amavideo, ntabwo mateza urwenya, ntabwo ari komedi oya, nta rundi rwenya, murabireba n'amavideo muri kugareba. Yageze muri Gisoro, mu by'ukuri abantu benshi tubona bamukunze. Ese weho wize yuko yazakubera perezida ejo hazaza? Make sure subscribe, like, comment, share. Kora subscribe niba udashaka kwikora, urorere kuko gukora subscribe ntacyo bisaba, nta nicyo biba bigutwaye. Murakoze cyane. Ivan Official agatari ko